Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Dimans le 30 Avril. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan son mesaz pour Lafet Travayer demen, Prezidan Wavel Ramkalawan in lans en lapel pour bann dirizan diferan lorganizasyon diriz zot lorganizasyon dan en fason egzanpler pour zot travayer. Lamazorite dimoun in dir ki sa fast track card ki Divizyon pour Dimoun avek Dezabilite e Dimoun Aze pe al enplimante konmansman le 1 Me i en bon linisyativ. Lazans Kreativ Sesel, an kolaborasyon avek Lenstiti Kiltir, in ouver en mize dedye antyerman pour koko, sa i kot Domenn Val de Pré, Au Cap. Alor, nou vwar bann detay. Prezidan Wavel Ramkalawan in salye kontribisyon tou dimoun ki travay dir e rol ki zot pe zwe pour asir progre pei. Sa i dan son mesaz pour komemor Lafet Travayer ki ganny selebre demen. Dan son mesaz, Prezidan in osi met lanfaz lo antreprenarya e diversifikasyon lekonomi pour asir prodiktivite nasyonal. Dan son mesaz pour Lafet Travayer le 1 Me, Prezidan Ramkalawan in fer remarke ki kontribisyon bann antreprener ki envesti zot larzan e travayer ki donn zot skill i enportan pour progre ekonomik e prosperite pei. Prezidan in dir ki nou lakonplisman pa devret distrer nou avek sa ki nou ankor bezwen akonpli. In soulinyen ki nou devret akseler zefor pour kree plis lanplwa e anmenmtan ankouraz dimoun pour war travay konman sel semen pour akonpli zot rev. Prezidan in soulinyen ki servis i devret vin pli fleksib anliny avek bezwen pei ki pe kontinyen sanze. In dir ki bann sistenm modern e efikas ki pli byen servi piblik i devret ranplas bann vye fason panse e fer keksoz. Prezidan Ramkalawan in osi dir ki tou travayer i devret ganny konpansasyon ki zis, ki zot devret toultan ganny formasyon ki zot bezwen e ki zot travay dan en lanvironnman ki an sekirite e an bonn sante. Travayer i osi devret ganny gide par bann dirizan ki ankouraz linovasyon e ki sanpyonn vizyon lezot dimoun. E anmenmtan, bann ki diriz bann lorganizasyon i devret fer li dan en fason ki donn legzanp lezot dimoun e montre langazman, lentegrite ek prodiktivite. E in osi annan plizyer lezot mesaz a lokazyon Lazounen Travayer demen pour swet tou travayer en tre bonn lafet. Minis pour Lanplwa, Patricia Francourt, in osi salye kontribisyon tou travayer dan diferan sekter lekonomi a lokazyon Lafet Travayer. Minis Francourt in dir ki progre ki lekonomi pei in fer i servi konman en rapel pour dimoun montre lapresyasyon pour zot travay e ki nou devret servi sa loportinite pour sa lokazyon Lafet Travayer pour reflesir lo fason nou apros nou travay. Dan lesans ki nou pa zis al travay, me ki nou vin travay avek en bon latitid, ki nou resevwar kliyan dan menm fason ki nou ava anvi ganny resevwar e ki nou servi kliyan dan menm fason ki nou ti ava kontan ganny servi. Minis Francourt in osi lans en lapel pour dimoun ki pa dan lanplwa formel pour sezi loportinite ki annan e ki zot devlop diferan skill neseser. Minis Francourt in osi soulinyen ki travay i en responsabilite pour nou menm, nou fanmir ek pei. Minis Francourt i dir ki son minister pou kontinyen travay for toulezour pour promouvwar bann polisi ki fer ki tou Seselwa i annan en bon travay e ki zot ganny akse avek diferan loportinite, espesyalman letan i konsern bann dimoun ki vilnerab. Sekreter Zeneral Federasyon Linyon Travayer Sesel, atraver son dirizan Antoine Robinson, in osi remersye tou travayer pour zot zefor e travay dir. Msye Robinson i dir ki annan bokou defi ek difikilte, labi ek diskriminasyon, viktimizasyon, persekisyon, terminasyon lanplwa ki pa zistifyab ki bann travayer pe kontinyen fer fas avek. Dan son mesaz, Msye Robinson in sizer plizyer pwen ki sa linyon i santi gouvernman i devret adrese, tel ki logmantasyon dan saler debaz ek logmantasyon dan saler travayer dan sekter prive. Lo son kote, dirizan Linyon Travayer Sesel, Ralph Volcere, in dir ki ozordi plis ki zanmen, travayer i bezwen inifye e atrap lanmen kanmarad pour zot kapab donn zot mye dan louvraz, anmenmtan ki zot debout for e solid pour defann e protez zot drwa. Mesaz sorti kot Linyon Travayer Sesel in osi dir ki pei i bezwen tou son travayer e ki bann lorganizasyon e anplwayer i osi bezwen realize ki sikse dan lantrepriz i depan en kantite lo lafason ki travayer i santi zot dan louvraz. Dan son mesaz, Linyon Travayer Sesel in osi met lanfaz lo lafason ki travayer etranze pe ganny trete e ki tou imen i annan drwa a son dinyite. In osi demann gouvernman pour met an plas bann mekanizm apropriye pour fer sir ki drwa travayer etranze i nepli ganny abize. Lo kote bann parti politik, i annan mesaz sorti kot Linyon Demokratik Seselwa, LDS, ki'n soulinyen ki se selman atraver en vizyon partaze e travay dir bann fanm ek zonm Seselwa ki Sesel i kapab avans pli devan. LDS in dir ki zot krwar dan prensip ki dimoun i devret travay onnet e ki zot ganny peye parey i fodre. LDS in dir ki sa 10% logmantasyon dan saler pour sekter piblik, peyman 13yenm mwan saler, rediksyon dan tarif elektrisite e lezot mezir pe ed dimoun fer fas avek logmantasyon pri lavi ki nou pei pa kapab evite. LDS in osi lans en lapel pour sekter prive osi pey zot travayer sa 10% logmantasyon saler. E lo son kote, mesaz Prezidan United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, in dir ki progre ki pei in annan ziska prezan pa'n vin par azar. In vin atraver bann dirizan vizyoner, dedikasyon e zefor bann per fondater e travay dir nasyon. Dokter Herminie in osi dir ki tenm sa lannen, en lafors travayer dinamik pour en lekonomi solid, in toultan mesaz santral United Seychelles depi ki i ti etabli an 1964. Msye Herminie in dir ki United Seychelles pou kontinyen travay pour promouvwar bann prensip fondamantal e drwa travayer pour asire ki zot travay dan en lanvironnman an sekirite e an bonn sante. Apre lanons ki Divizyon pour Dimoun avek Dezabilite e Dimoun Aze ti anonse ki zot pe al enplimant de nouvo servis kart pour bann dimoun avek dezabilite e dimoun aze, bokou in eksprim zot satisfaksyon lo sa nouvo servis. E nou lekip ti fer en pti letour kot detrwa sa bann dimoun pour rod zot pwennvi. Sa de servis i pran lefe demen, le 1er Me. Pli boner sa mwan, Divizyon pour Dimoun avek Dezabilite e Dimoun Aze ti anonse ki zot pe al ofer de nouvo servis kart. Sa i en Fast Track Card, ki en kart ki bann dimoun avek dezabilite pou kapab servi a sak fwa zot bezwen en servis parey labank, klinik e lezot landrwa piblik e prive. Sa divizyon ti osi reviz Polisi Travel Card, ki en kart ki bann dimoun avek dezabilite e bann dimoun aze i servi lo bis SPTC, kot dan plas renouvle sa kart tou le 3 mwan, i pou renouvle tou le 2 an. Nou lekip ti pas kot serten sa bann dimoun pour rod en pe zot lopinyon. Claudiana Coura ki'n perdi en kote son lipye an 2005, apre ki i ti ganny tape avek en loto e kot la i pe servi en lipye artifisyel pour fasilit son bann mouvman, i dir ki sa i en gro lavantaz pour zot, me i annan serten konsern. En desizyon ki'n byen ganny pran, me selman nou devret elabor li en pti pe plis, elarzi li en pti pe plis pour nou kapab war ki potansyel i annan e ki kalite dezavantaz osi i annan pour bann dimoun ki dezabilite. Mon kestyon i en pe, but en paran ki annan en zanfan avek dezabilite, eski sa Fast Track Card i aplik pour li? Si fer konmsi in kit son zanfan, li ki bezwen fer bann tranzaksyon, eski i mars lo menm prosedir? Nou bezwen regarde si pa vin ek labi osi tou. Eski nou'n fer survey pour vwar si nou met selman en dimoun ki annan dezabilite lo la, or en relative? Mwan mon krwar i bon nou annan en dimoun, en relative ki ganny atase avek. Pour la senp rezon, si i fer konmsi dan mon ka, mon pa pe kapab bouze, ki mannyer mon pou akse bann servis ki mon abitye akse avek san sa Fast Card? I menm zafer pour sa kart bis osi. En pe letan mon ti pe demande ki sa kart i ganny revize pour vin plis ki 3 mwan. Senpleman akoz ou zis en ale vini koumsa menm. Walter Bertin, li i ti perdi en kote son lipye apre en maladi e i fer 3 an edmi depi ki i pe viv koumsa. Avan, en pe leksperyans, ou pa pou ale dan labank, ou pou pase, ou pou debout parey tou dimoun, ou pou espere. Si i annan en zenerozite, en dimoun ki annan sa zenerozite, ou a war ek en beki, i pe debout, then i ava les ou pase. Sansan ou a debout, esper ou tour pour ou pase. Menm kot klinik osi, ou pase, ou bezwen asize, esper tou en ta letan avan ou war dokter. Asize, esper tou en ta letan avan ou war dokter. Avek sa lentrodiksyon sa kart, mon war i pou benefisye nou dan tou sa landrwa ki nou sipoze ale, dan bann biro ki ou bezwen ale, ki ou bezwen atann en ta letan. Donk sa kart i ava en bon linisyativ ki pou ed nou lo kote bann dimoun ki annan dezabilite, bann vye dimoun, e benefisye ase, konmsi en pe lasosyete osi. Tandis ki Cindy Alisop e Barbara Seth, se zot zanfan ki annan dezabilite, kot zot bezwen asiste zot zanfan a sak fwa zot bezwen servis. Cindy son fiy Keisha, i annan 26 an, e Barbara son fiy Stera, i annan 38 an. Zot dir ki zot pa tro rankontre sa bann tel problenm. Mon ti deza pe ganny benefisye lo la, akoz mon, kot mon ti ale ek mon zanfan partou, mon ti antre, mon pa ti esper en bon pe letan. Akoz mon deza lo lasosyasyon, nou ti deza avan pe sansibiliz bann zanfan, bann paran ki letan zot al dan bann landrwa, konmsi koze, fer konnen zot zanfan i dezabilite pour zot ganny sa servis. Ek sa servis ki mannyer ou pou war i pou ed zot? I pou still pa, i pou benefisye zot en pe, akoz zot pou, letan pou al ek zot zanfan, zot pou pas devan, pour zot kapab fer zot zanfan fini vitman. About sa travel card? I pou parey, akoz ou bezwen al ranpli sa kart bis. Kan nou fer 2 an, 3 an, nou bezwen al ranpli pour sa zanfan pas lo la. Pour mwan, mon war li toultan konmsi zot in open, konmsi avek ou, konmsi konnen, zot les sa bann zanfan pase. Kanmenm ou konman en paran ou la, zot pa pou, pa akoz ou paran ou la, ki zot ava kit ou deryer, me selman zot pou fer ou antre ek sa zanfan ki dan sa sitiasyon koumsa. So, mon war ou ganny servis vitman? Yes, definitivman. What about sa travel card kot zot pran bis la ki la nepli 3 mwan, in bouz 2 an? They get their service quicker. For me personally, I see that is a good thing, actually. An relasyon avek si paran oubyen lezot manm fanmir kapab ganny akse avek sa Fast Track Card, Divizyon pour bann dimoun aze, dimoun avek dezabilite, i dir ki sa kart i pour dimoun ki annan en dezabilite. Me si son dezabilite i sever, en dimoun i kapab akonpanny li. Sa i osi aplik pour sa travel card. Lakour Dapel in deside reanvoy ka posesyon zil Coëtivy devan Lakour Siprenm. Sa lakour, eskiz mwan, mon repran. Sa lakour ti rann zizman dan sa ka ansanm avek 20 lezot ka sa semenn. Ti osi annan zizman lo ka trafik imen kont Vincent Samson, ki pou aprezan fer 10 an prizon dan plas 15 an, parey sa ki Lakour Siprenm ti'n kondann li. Zil Coëtivy i sitiye 290 kilomet sides ek Mahé e i popiler pour prodiksyon kon maron. Tar dan bann lannen 70, gouvernman ti aste sa zil atraver lakonpannyen SMB e ti konmans prodiksyon kon maron an 1989. E sa ti ale ziska 2009. Pour en pe letan, sa zil ti abrit en group prizonnyen konman en staz zot reabilitasyon e lannen pase, prosedir pour rekonmans prodiksyon kon maron ti konmanse. E zisteman, sa semenn, premye kargezon kon maron ti ariv lo marse lokal. Lavant sa zil dan bann lannen 70 pe ganny kestyonnen okour sa bann dernyen lannen. Lafanmir Delorme ki ti vann sa zil avek gouvernman ti'n perdi zot ka devan Lakour Siprenm, ki ti'n dir ki zot laplikasyon ti'n sot dele letan 5 an ki lalwa i permet. Sa fanmir ti fer en rapel dan sa ka ki sa semenn Lakour Dapel in ziz dan zot faver. Msye Delorme ti'n vann gouvernman zil Coëtivy an 1979 pour 4 milyon roupi. Gouvernman ti pey 2.5 milyon roupi e dan lagreman ki zot ti fer pour vann zil, gouvernman i sipoze pey balans larzan, 1.5 milyon roupi, par 300 000 roupi tou le mwan. E gouvernman pa'n pey sa 300 000 roupi tou le mwan. Alor nou ti met en kes devan lakour pour dir, akoz gouvernman pa'n pey sa 300 000 roupi parey zot ti'n dakor, zil i merit retourn kot lafanmir Delorme. Parey zot konnen, dan Lakour Siprenm, nou ti perdi kes akoz gouvernman ti lev en pwen preskripsyon. Zot ti pe argue ki akoz 5 an fini pase depi ler sa lavant ti'n ganny fer an 1979, alor lakour napa drwa pour ekout sa kes. Court of Appeal in dakor avek nou ki sa 5 an preskripsyon pa aplike, e ziz ti'n dir dan lakour anba pour dir 20 an preskripsyon i aplike. Me selman gouvernman, ni gouvernman, ni nou pa ti lev sa pwen 20 an preskripsyon dan Lakour Siprenm. Sa ziz ti lev sa pwen par li menm e ti donn en ruling lo 20 an preskripsyon. E Lakour Dapel ozordi in dir, ler en parti pa lev en pwen devan lakour, ziz napa drwa lev en pwen li menm e donn en ruling lo sa pwen par li menm. Fodre sa de parti ki devan lakour, zot lev sa pwen, prezan ziz i adres sa pwen dan son ruling. Lefe i reste ki nou bezwen retourn ankor devan sa menm ziz pour zafer ganny ekoute lo son merit. Savedir, the only point ki reste pour zize, se ki eski zil pou retourn pour lafanmir Delorme oubyen pou reste dan lanmen gouvernman. Enn bann zeritye Msye Delorme, Alain Hoareau, i donn son pwennvi. Zil i devret retourn kot lafanmir Delorme. Se tou ki mon kapab dir. Mon pa la pour diskit larzan piblik, i pa nice. E mon krwar zil ti devret retourn kot Msye Delorme, son heirs, e nou, nou a deside apre ki nou pou fer ek zil. En lot ka ki Lakour Dapel in rann zizman ladan, i ka ki Vincent Samson ti anmennen devan sa lakour. An Zilyet lannen pase, Vincent Samson ti kondann 15 an prizon pour lofans trafik imen agrave e 10 an pour trafik imen. Sa ti dan ka kot en Seselwa ti'n ganny anvoye aletranze, swa an Iran oubyen Pakistan, konman garanti dan en lesanz pour drog depi an 2018. La osi, Lakour Dapel in ziz an faver sa kondannen. Count 1 i en issue ki Lakour ki ti raise, e rightly so, lo sa issue aggravating trafficking in person, ki Lakour in dir i pa en lofans ki egziste, me rather, lofans i remains at all times trafficking in person, me i annan bann aggravating factors ki kapab sanz santans. E Lakour in menm fer le pwen pour dir, si nou ti'n appeal against sentence, zot ti pou enhance son santans lo sa premye, lo sa second count pour fer li vin 15 an. So, but nou pa'n appeal against sentence. So, Lakour napa pouvwar pour fer sa. Swivan desizyon Lakour Dapel, sa kondannen pou aprezan fer zis 10 an prizon pour sa dezyenm sarz trafik imen, pour ki i ti ganny trouve koupab lannen pase. Viziter ensi ki manm piblik i annan en nouvo latraksyon pour vizite, la ki en nouvo mize in ouver kot Domenn Val de Pré Au Cap. Mize Koko i en linisyativ Lazans Kreativ Sesel an kolaborasyon avek Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar, e zisteman, se Direkter Zeneral Lazans Kreativ Sesel ki ti ofisyelman ouver sa mize Vandredi apremidi. Atraver bann diferan exhibit, viziter kot Mize Koko pou ganny sans aprann plis lo rol ki koko in zwe dan lekonomi pei, swiv en pti pe listwar e osi vwar bann lobze ki fer avek koko. Se sa ki bann envite ki ti kot louvertir sa mize, tel ki Minis Dezinyen Jean-François Ferrari ek Speaker Lasanble Nasyonal Roger Mancienne ti kapab vwar. Mize Koko pa en nouvo konsep isi. Anfet, i ti annan enn dan sa menm batiman kot Domenn Val de Pré anviron en ventenn lannen pase. Me bann kolaborater lo sa proze, savedir Lazans Kreativ Sesel ek Lenstiti Kiltir, Leritaz ek Lar, i annan en lot lobzektif pour sa enn mize. Nou pa le vann viziter zis vini, pey mwan 100 roupi, i get mize. Nou pou vann zot en leksperyans. Savedir ler zot pou vini, zot pou ganny sans bwar delo koko, bwar kalou, manz koko sek. E ler i annan bann gran group viziter, si i annan nesesite, parey ou'n war deor, nou pou anmenn dimoun ki pou vin rap koko, plis koko and whatever. E deor nou pou met pike, nou pou met larap, kot si zot anvi seye, zot kapab seye. Akoz le bi, se devlop sa landrwa, sa bout ki la, fer li vin en vilaz koko. E apre osi, finalman, nou anvi selebre Lazournen Enternasyonal Koko, ki i le 2 Septanm, kot la nou fer en festival koko. Akoz i annan trwa pei dan lemonn ki fer sa. I annan Lenn, i annan ek Philippines. Sesel i ava fer trwazyenm. E la nou pou annan bann konpetisyon, plis koko, rap koko, lekel ki mont pye koko pli o, konbyen koko kapab zet ater letan ou mont lo pye. Se tou bann aktivite ki nou anvi i vin en festival pa selman nasyonal, me en festival enternasyonal, kot nou envit sa bann pei pour partisipe, kot nou kapab lans li lo en term konpetisyon. Akote sa mize, i annan en laboutik souvenir ek en pti latelye ki fabrik e vann bann prodwi artizanal fer avek koko. Se de msye ki pe viv avek dezabilite ki pour plizyer lannen in fer bann prodwi artizanal ki pou responsab sa laboutik ek sa latelye. Premye enstan mon mazinen avek mon dezabilite, i challenge sa, mon konmans kalkile si vreman mon kapab fer. Ler mon zwenn mon koleg, Msye Bara, mon dir li annan loportinite, eski nou pou partisipe? Prezan challenge i vin la pour konmans fer li. Mon dir mon madanm, annou groupe, konpran? Annou gete kwa ki nou kapab fer pour nou lans avek, vre, nou konmans avek bann keksoz ki inik. Mon mazinen letan ou antre la anndan pour war bann larap. Parfwa ou war son gro larap, me ou pankor war son pti larap. E la nou'n fer son bann small, e apre nou annan bann lampshade, bann marmit ki nou fer. Prezan konmsi nou konplimant li, all in one, konmsi letan ou al get sa bann marmit ladan i annan sa ki fer servi pour fer sa bann manze. Even ou pa al met li lo dife, me selman letan ou pou ouver li la, ou pou war son miska, son zirof, son kannel, ou kapab al detrwa vizite pour trouve. Konmsi nou toultan nou pe vin ek bann nouvote. Nou ti zwenn zanmi Msye Albert, Michel Barak, kot latelye, kot li ti pe travay touzour lo enn son prodwi. Yeah, ou sort of need en torti. E mon nobou servi labou koko. E antye li menm labou koko, son latet labou koko, lapat, tou labou koko, koko pande. E met disab lo la, mennen sot en pti pe pli entans, en pe pli for. E ou fini kont, ler fini, fini ek en zoli tortidmer. E ou ti annan en lot latelye avan ki ou vin la, e? Ti annan en latelye lao kot mwan, wi, se Anse Royale. Nou fer tou louvraz la menm. Me vi ki pandan bokou lannen, pour al dan latelye pour travay, dispoz nou travay, i pa tro fasil, annan en pe kot senpa, enn de dimoun ki ti oule pran avek nou. Me le problenm ki vini, se touzour kestyon pour depoze. Kwa i vann, kwa i pa vann, kwa i kase, kwa i vann pa ganny peye. I dekouraze. E se sa bokou annan en ta louvraz ki deza dan balanga, ki ou fer en bout en zour, ou fer en lot bout en zour, e vin akimile. Louvraz ki deza la pa, mon pa dwa al mete. Me la en loportinite ki nou ganny sa landrwa la, koko, en louvraz koko, mon zanmi Msye Daniel Albert. So, vin ansanm, mon fer tou bann travay pli rough avek, e li i met lapentir lo la. Mize Koko i ouver pour piblik depi Mardi ziska Sanmdi. Mwan Avril i mwan sansibilizasyon lo otizm, e zisteman, in annan plizyer diferan aktivite ki'n ganny fer sa mwan, kot piblik in ganny sans aprann plis lo sa kondisyon, e osi konman sipor pour bann zanfan, paran, fanmir e bann endividi ki otis. Chairman e manm board Lasosyasyon Otizm Sesel in apresye sa bann aktivite ki konplimant travay ki zot menm zot fer okour lannen antye pour partaz otan lenformasyon posib. Fun Run i enn bann aktivite ki ganny fer tou le Avril dan kad aktivite sansibilizasyon lo otizm ki atir en bon nonm dimoun. Partisipan normalman i sorti kot plizyer lorganizasyon travay e lekol, kot zot tou dan triko ble, kouler ki asosye avek otizm. Sa aktivite ti ganny fer o milye lemwan. Me Lasosyasyon Otizm li ti konmans sa mwan avek en roadshow ki ti fer devan lapos. La, bann manm ti partaz riban, sticker e leaflet pour sansibiliz dimoun plis lo sa kondisyon. Nou'n osi annan en vizit kot nou'n anmenn bann zanfan ki avek sa kondisyon State House, en tour. E nou annan en seminar osi ki nou pe al organize tre byento. Sa laspe awareness, mon krwar, i pe bear the fruit. E nou, lo kote lasosyasyon, nou anvi prezan move to the next stage. Se war bann aksyon konkret ki pou annan bann servis ki pou ed bann zanfan e menm adilt ki lo sa spectrum. En lot latraksyon ki'n atir latansyon bokou, se letan lorloz in alim an ble sa mwan. Se biro mer lavil ki'n fer sa. Autism Seychelles, zot ti demann nou pour aport nou soutyen pour selebre World Autism Day, ki tonm le 2 Avril. Zot demann nou nou sipor pour gete si nou kapab alim lorloz ble, akoz ble i zot kouler, akoz ble i reprezant sa trankilite, sa lakseptans. Alor, zot in demann nou pour alim lorloz ble, ki nou krwar pour dir en bon zes ki nou, nou kapab fer lo nou kote, pour nou kapab ede siport sa louvraz ki Autism Seychelles pe fer. Nou konnen pour dir sa i pa en louvraz, i pa en keksoz fasil. En paran ki son zanfan pe viv avek en sitiasyon otizm, i pa en sitiasyon fasil. Alors nou, nou pe zis anvi dir sa bann paran, sa bann dimoun, sa bann ser, frer ki zot annan zot pros ki pe viv avek kondisyon otizm, pour zot pa dezespere. Manm board sa lorganizasyon, Lynn Lavigne, i dir ki zot in ganny bokou sipor sa mwan, sirtou kot bann diferan lorganizasyon travay e bann lekol pour partaz lenformasyon lo otizm dan pei. Pour le moman, Lasosyasyon Otizm Sesel napa en sif egzak lo lakantite zanfan ki otizm isi. Me dapre chairman sa lasosyasyon, Christian Faure, Nasyon Ini in dir ki apepre 1% zanfan i otizm. Sa statistik ti ganny fer sorti de trwa lannen pase. So, i posib ki keksoz in sanze from then. I posib in mont 2%, we don't know, me selman zeneralman, i 1% nou popilasyon, sa i dapre statistik ofisyel. Me selman mon ti a kontan fer sorti osi ki CDC in USA in fer sorti ki, as of this year, enn dan 36 marmay ki ne i lo autism spectrum. Sa ki nou bezwen pran kont, se dezan pase ti enn dan 44. So, dezan pli tar, in annan en sanzman drastik. E nou pa konnen, petet 2 an from now, i kapab 1 dan 30, 1 dan 28, mon pe zis fer en guess, me selman pwen ki mon pe esey fer, se sitiasyon i en pti pe alarman. Msye Faure i dir ki travay ki zot pe fer lo zot menm pour sansibiliz dimoun lo otizm i pa ase. I dir ki i neseser ki tou bann partner konsernen, tel ki Minister Ledikasyon, Minister Lafanmir, Minister Lasante, parmi lezot, i osi fer zot bout. Par kont, i rekonnet ki akse avek plis servis i osi neseser, an prenan kont ki pa tou paran ki annan mwayen pour ed zot zanfan parey zot ti a voudre. E ki mannyer zot konman lasosyasyon zot asiste sa bann paran ki vwar zot dan en pe problenm, en pe difikilte? Konman nou support group, nou ganny bokou paran, sirtou bann nouvo paran ki zot zanfan in ganny diagnose. E zot apros nou, alor nou annan bokou konesans pour bann paran avan ki kapab ede siport sa bann paran. Lasosyasyon Otizm i osi bezwen plis dimoun kalifye pour kapab delivre lezot servis spesyalize kot zot sant North East Point. Par egzanp, an se moman zot annan zis en travayer a plen tan ki pe fer speech therapy. En lot konsern sa lasosyasyon i difikilte ki bann zanfan otizm i fer fas avek dan laklas. La, Madanm Lavigne i dir ki letan i konsern ledikasyon enklisiv, fodre ki bann zanfan avek sa kondisyon i osi ganny pran an kont. Akoz i vre, wi, fodre tou manrmay i al lekol. I enportan ki sak endividi i annan son ledikasyon e ki i al lekol. Me nou challenge lo kote autism, se pa tou sa bann manrmay ki kapab entegre dan en sistenm ledikasyon. Nou pe ganny bokou zanfan ki pe ganny behavioral issues. Alor, nou bezwen annan sa bagaz pour nou kapab delivre sa bann servis pour sa bann manrmay. Konnen ki mannyer zot kapab deal avek sa sitiasyon behavior avan ki nou entegre sa zanfan dan sistenm ledikasyon. La ki vakans in konmanse, bokou paran pe met zot zanfan dan bann aktivite pour distrer zot. Lo Praslin, Heartbeat Studio ki fek ouver lo sa zil, in vin avek en progranm 2 semenn pour gard bann zanfan okipe. Apard fer bann leson akademik, bann zanfan pe osi aprann ladans laten e ballroom. Alana Jean Vol i byen kontan pour vin son premye laklas ki Miss Lindy Way in organize kot studio Heartbeat Dance, Zil Eve, Baie Ste Anne. Alana i enn parmi en ventenn zanfan aze ant 5 an a 12 an ki pe pran par dan diferan aktivite pandan vakans. Parmi i bann aktivite akademik. 57, azout 22 is 74. Apard fer kalkil, zot osi aprann lezot form matematik. Sa avek led bann ansenyan. 1 er, 6 er, 7 er, 4 er. Apre leson akademik, Miss Lindy Way i fer zot fer aktivite fizik. I montre zot ladans latin e ballroom. Sa laklas ki ti konmanse depi premye semenn vakans pou ale pour 2 semenn. We decided to do the school holiday program because we didn't want our kids to be focused only on dancing. We really wanted to help them also so that they will be able to improve also their schoolwork, because some of our kids, they were not really doing well at school. Not that they can't, but, you know, other kids are gifted differently. Some may be gifted academically, some may be gifted in their talents. So we noticed that we had such kind of children in our classes. But then what we were trying to do, what we started doing, we invited the teachers for us to be able to give extra classes for them, like, during the holidays. That's how we started it. And then we realized that actually it's bringing some sort of results. We do the dancing, we do all sorts of activities, we paint, we color. We have quite a number of things that we are doing. And then also for this school holiday program, there's two programs that we incorporated for the basic computer skills, which we're gonna be giving from next week. But when we do all this, and then for maths, English and science, we invite the teachers. They come and give the extra lessons this side. So we are not only working alone, but we have some teachers who come here to assist, and we appreciate a lot. Bann paran i dir ki zot apresye sa bann tel aktivite pandan vakans, akoz zot pa bezwen enkyet kote pou gard zot zanfan e ki zot zanfan pou fer pandan letan ki zot pe travay. Mon fiy ti pou reste avek mwan, i vin avek mwan kot travay. Mon nyes, li son manmi i anvoy li kot en caretaker lazournen. I vey li, parey labitid, letan dan vakans. Selman mon fiy li, i reste avek mwan, i vin travay avek mwan. Dan bann letan avan li, parey ti annan judo, karate, ti annan sa bann dat soz dan semenn, i ti le vini, be mon pa'n anpes, mon anpes li vini. Prezan mon dir la dan vakans, les li, mon a donn li en pti sans, a donn li en aktivite pour li fer. Lannen pase, i ti al dan progranm Valid Me. Me vi ki la napa, prezan sa madanm in ouver laport pour en lot progranm. Mon kontan ki i annan sa progranm, sansan i ti pou bezwen reste ek mwan menm kot pe travay. E mon war i en bon loportinite pour bann paran kekfwa ki napa landrwa pour kit zot zanfan, e menm osi pour sa zanfan enterakte pour keep zot going on ek bann pti aktivite, i konmsi en bon loportinite. In en plezir pour prezant ou sa en bilten nouvel. Mersi pour ki'n gard sa senserite avek nou. Nou osi swet ou en bonn fet travayer demen. E lo sa not nou dir ou bonswar e bonn kontinyasyon lasware avek SBC.